Eesti ratsasport on üha arenemas, mida tõendavad igal aastal korraldatavad üleriigilised sõjaväeratsavõistlused. Näeme võistlust terarelva käsitamiseks. Võistluste peaala. Takistussõit vabariigi presidendi Konstantin Pätsi auhinnale. Võistlevad väeosade esindusmeeskonnad kolme meheliste koosseisudega. Võistlejad peavad läbi sõitma 2 x 500 meetri pikkuse maa ning ületama 12 takistust kõrgusega kuni 1,3 ja laiusega kuni 3 meetrit. Pineva võistluse võitis lahingkooli meeskond. Võitja meeskonnale annab üle presidendi auhinna peaminister Karel Heinemann. Jahi võiduseid sõjavägede ülemjuhataja kindral Laidoneri auhinnale. Distants 2500 meetrit, takistusi 9, kõrgusega 1,1 ja laiusega kuni 3 meetrit. Pingutava võistluse võidab leitnant Paratašvili lahingukoolist, omandades ülemjuhataja auhinna.